Dewch draw I Wynedd, lle mae'r golygfeydd yn syfrdanol. Y dreftadaeth yn gyfareddol, a lle roedd rheolwyr grymusaf y Gymru ganol oesol yn byw. Dyma fro y mae'r môr yn cau amdani. Bro'r borfalas, mynyddodd mawreddog a dyffrynoedd anhygoel a gerfwyd gan yr hewlydd. Rwy'n caru ei harfordir a'i mynyddoedd, ei chestyll ger y coed a'i thiroedd teg. Dyma stori Tywysogion Gwynedd. Pobl y mae ei geiriau a'i gweithredoedd wedi siapio tirwedd a diwylliant y Gymru rydyn ni'n ei hadnabod heddiw. Daeth Tywysogion Gwynedd I rym yn y cyfnod ansefydlog oedd yn bodoli wedi Rhufeiniaid adael Prydain. Ymhen amser, nhw oedd y cryfaf o holl Tywysogion Cymru. Roedden nhw'n rheoli'r wlad bron iawn I gyd, ac yn trechu'r Sacsoniaid a'r Normaniaid fel ei gilydd. Roedd oes y Tywysogion yn gyfnod o arloesi mawr, ac mae'n crisialu'n balchder a'n hunaniaeth ni fel cenedl. Dyma pryd heiwyd hadair Gymru rydym yn ei hadnabod heddiw. Mae adfeilion cestyll a llysod y Tywysogion, ynghyd â'r gerddoriaeth a'r farddoniaeth a ysbrydolwyd ganddyn nhw, ym mer esgyrn ein diwylliant. Dewch draw I Wynedd I droedio llwybre'r Tywysogion.